Baiklah, saya akan menjawab pertanyaan pertama. Apa perbedaan antara atau perbandingan antara tamadun Melayu dengan tamadun Barat? Tamadun sendiri berasal dari kata bahasa Arab madanah yang berarti membangun suatu kota atau seseorang masyarakat untuk mempunyai suatu peradaban. Kata tamadun diartikan adalah keadaan bermasyarakat yang lebih maju. Nah, tamadun itu kemudian kita akan membandingkan antara tamadun Melayu dengan tamadun Barat. Tamadun Melayu merupakan tamadun yang bersumber dari nilai-nilai agama dan asalnya sendiri lebih ke Al-Quran dan Sunnah. Sementara pada tamadun Barat mereka lebih kepada suatu hal yang dipikirkan atau lebih kepada logika. Dalam kedudukannya, dalam kedudukan agama sendiri pada masyarakat tamadun Melayu, mereka menempatkan agama pada posisi yang lebih tinggi di dalam kehidupan manusia, keduniaan dan keagamaannya nilainya sama. Sementara pada tamadun Barat mereka sebagian daripada kebudayaan bercampur, tidak hanya agama saja, tapi nilai kebudayaan juga mereka terapkan dalam kehidupannya. Kemudian dan pada kedudukan agama sendiri, pembangunan atau kemajuan itu mengikuti agama, bukan mengikuti agama. Sementara pada tamadun Barat, agama mengalami perubahan mengikuti perkembangan zaman yang ada. Kemudian pada konsep kemajuan sendiri pada tamadun Melayu mereka untuk mencapai kemajuan itu harus memandang hal-hal yang sesuai dengan maklamat atau aturan yang ada pada agama. Sementara pada tamadun Barat mereka akan mencapai suatu kemajuan dengan segala cara untuk mencapai titik kemajuan tersebut. Baiklah, saya akan menjelaskan perbandingan antara tamadun Melayu dengan tamadun Cina. Dari asalnya tamadun Melayu berasal dari kebudayaan masyarakat Melayu, sementara tamadun Cina juga berasal dari kebiasaan atau kebudayaan yang berasal dari masyarakat Cina. Dari sumber nilainya sendiri, tamadun Melayu lebih ke nilai keagamaan, agama yang banyak dianut masyarakat Melayu, bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Dan pada tamadun Cina mereka lebih kepada nilai Konfusiisme dan kepada Buddhisme. Sementara tamadun Melayu tamadun Cina merupakan salah satu tamadun yang dipercayai bermula pada abad ke-6 sebelum Masehi. Dan pada tamadun Cina juga salah satu tamadun yang terbuka kepada tamadun yang lain. Pada konsep kemajuannya sendiri, tamadun Melayu dan tamadun Cina sama-sama memiliki nilai kebudayaan yang cukup kuat. Mereka sama-sama merupakan tamadun yang mempertahankan nilai-nilai kebudayaan di tengah kemajuan zaman. Kemudian pada tamadun Melayu dan tamadun Cina sendiri adalah tamadun yang bersumber pada spiritual
spiritual, bukan kepada logika atau akal mereka. Jadi secara kesamaan tamadun Melayu dengan tamadun Cina merupakan salah satu hal yang memiliki banyak kesamaan. Kemudian dalam tamadun Melayu juga mereka mengenal konsep kemargaan, sementara pada tamadun Melayu tidak terlalu mengenal konsep kemargaan. Kemudian dalam perekonomian sendiri, tamadun Melayu lebih ke arah pertanian dan ke arah nelayan, sementara pada tamadun Cina sendiri perekonomian lebih ke arah perdagangan. Baiklah, saya akan menjelaskan tentang tamadun Islam. Tamadun Islam sendiri merupakan tamadun yang berasal dari daerah semenanjung Arab yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Tamadun Islam sendiri merupakan tamadun yang berbeda dari tamadun yang lain. Tamadun Islam sendiri merupakan tamadun yang menerapkan atau bersumber dari nilai-nilai Al-Quran dan Sunnah bersama dengan tamadun Melayu. Tamadun Islam sendiri memiliki tujuh ciri-ciri. Pertama, ketuhanan, bahwa segala hal itu bersumber dari Tuhan dan dari nilai-nilai keagamaan. Kemudian tamadun Islam merupakan tamadun yang terbuka kepada siapa saja dan bukan tamadun yang dimiliki oleh beberapa kelompok. Namun tamadun Islam sendiri terbuka untuk semua kalangan dan semua kelompok. Kemudian ada nilai ciri syumul yang bermaksud menyeluruh. Ciri utamanya dia menekankan menerapkan bahwa nilai agama itu memiliki peran di seluruh kehidupan, baik itu di kehidupan berkeluarga, di kehidupan berlingkungan, dan berundang-undang atau hukum, tetap menerapkan pada nilai-nilai agama. Kemudian ciri realistik, bahwa manusia harus berpikir dan harus mengikuti perkembangan, namun tetap pada menerapkan nilai-nilai agama. Selanjutnya ciri tetap dan anjal. Dalam hal ini tamadun Islam menerapkan bahwa ajarannya selalu tetap, tidak akan berubah sesuai perkembangan zaman. Namun zamanlah yang mengikuti nilai-nilai yang terdapat pada tamadun Islam tersebut. Kemudian ciri selanjutnya ada ciri sepadu dan seimbang, bahwa pada tamadun Islam sendiri menerapkan nilai seimbang dalam artian bahwa aspek keduniaan dan aspek kerohanian harus seimbang dan tetap sepadu dengan ajaran-ajaran yang berada pada tamadun Islam tersebut. Yang terakhir, nilai akhlakiyah, bahwa pada tamadun Islam mengajarkan nilai-nilai yang segala hal harus bercirikan nilai akhlak yang mulia. Tamadun Islam sendiri menekankan pemurnian dan penanaman nilai-nilai yang mulia sesuai dengan ajaran pada tamadun Islam.